Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe uroe Jumat, yaitu uroe nyang keu-11 puasa, insya Allah tameulakée bak Allah beuseulamat. Dalam video nyoe bacut lôn neuk peusampoe keu mandum bansa Aceh khusus jih. Uroe nyoe ka tabaca saban-saban geutanyoe bak Serambi Indonesia bahwa ka final pemilu Aceh 2024. Jadi keu mandum bapak-bapak nyang na di peumeurintahan Aceh, bapak-bapak nyang na di DPRA, ka jeuet ka seb. Ka seb bék lé peugét framing-framing bak media bahwa pemilu akan talaksanakan bak 2022. Ka seb ka jeuet piôh, kareuna beuneuteupeue lé droeneuh pemilu dilakukan bak 2022 atau 2024 hana manfaat sapeue pih keu rakyat. Nyan ban syedara meutuwah lôn peugah hana manfaat sapeue pih pemilu nyan bagi rakyat. Nyan ban. Beuka tapeugah, padum goe pemilu ka seulama damai Aceh. Seulama damai Aceh padum goe pemilu ka syedara meutuwah. Lhée goe pemilu ka. 16 thon ka beujalan damai Aceh. Tapi peue nyang ka na keu rakyat Aceh? Otsus jijok keunoe u Aceh meuguyun-guyun péng lé peumeurintah pusat. Saboh irigasi, irigasi mantong na ureuëng Aceh. Gohlom hana mantong maté padé óh hana musém ujeuen kareuna hana irigasi. Jadi hana manfaat sapeue pih pemilu nyan bagi kamoe rakyat. Tok manfaat keu ureuëng droeneuh elit-elit politik. Nyan ban. Apalagi biaya pemilu cukup meuhai. Jinoe takalon kiban keuadaan Aceh. Nyan ban syedara meutuwah. Jadi kamoe rakyat ka seb meupike, kamoe rakyat bah meudong rot peumeurintah pusat mantong. Pemilu 2024 ka keu 2024 keudeh. Peue tajak paksa keuheundak beuneuteupeue lé droeneuh MoU dan UU PA nyan buat, produk Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nyan ban. Jadi bék peugah nyoe, peugah jih. Nyan ban mandum-mandum undang-undang hanjeuet leubeh rayeuk daripada undang-undang 1945. Nyan ban syedara meutuwah. Bék lé geutanyoe jijak peungeut lé elit-elit politik. Nyan ban. Pemilu ka sah bak 2024 ka sesuai dengan surat keputusan Kemendagri, Kementerian Dalam Negeri, yaitu Bapak Tito Karnavian, Bapak Jenderal Polisi Tito Karnavian. Jadi, mandum rakan-rakan, abang-abang, aduen-aduen lôn nyang na di KPA, ka jeuet neusaba laju sampoe thon 2024. Soe mantong nyang keuneuk ék keu bupati, wali kota dan gubernur atau wakil gubernur, ka jeuet saba ilée. Bék peugét framing-framing bak media nyang hana meutanggong jaweueb. Watée jipeugét lé aneuëk nanggroe, aneuëk janggroe keunong beureukah. Nyan ban syedara meutuwah beuh. Ka jeuet bék lé peugah nyoe peugah jéh, saba laju lagée nyang ka jipeugah lé keuputusan Kemendagri. Nyan ban. Sigoe teuk lôn peugah, pemilu nyan hana manfaat sapeue pih bagi rakyat. Kareuna lhée goe pemilu ka rakyat Aceh mantong dalam posisi teumiskin di Sumatra. Pendidikan di Aceh mantong dalam posisi teureundah di Sumatra. Nyan ban keuhidupan rakyat Aceh mantong dalam posisi teureundah di Sumatra, baik itu pendapatan rakyat Aceh atau lain sebagainya, syedara meutuwah. Jadi, peue manfaat teuma keu rakyat? Péng otonomi nyang ka jilhom keunoe seulama 13 thon peue manfaat keu rakyat? Bahkan untuk eks kombatan GAM mantong hana manfaat sapeue pih. Padahai awaknyan jimat beudé jimuprang. Hana manfaat sapeue pih peue nyang ka jibi lé peumeurintah keunoe u Aceh. Jadi, béklah neupeugah nyoe neupeugah jéh, rakyat ka seb jibaca kiban keuadaan ureuëng droeneuh hanya untuk keupeuntengan keulompok-keulompok ureuëng droeneuh, baik nyang na di partai atau di mana pun. Nyan ban tok keupeuntengan partai sagai. Nyan ban hana keupeuntengan sapeue keu rakyat. Nyan ban. Jadi sama-sama tateurimong laju lagée keuputusan negara bahwa pemilu 2024 nyang ka geupeugah lé Menteri Dalam Negeri sesuai dengan peurintah Bapak Presiden Bapak Joko Widodo. Nyan ban syedara meutuwah, jadi ka seb geutanyoe ka jeuet tapreh laju. Hana treb lé 4 thon teuk leubeh kureueng lah syedara meutuwah. Nyan ban. Soe nyang neuk peusiab neuk ék keu caleg atau dewan, preh laju 4 thon teuk. Mungkin lôn pih insya Allah lôn ék keu dewan sikali nyoe insya Allah. Nyan na panyang umu geubri lé Allah. Nyan ban untuk tapeucarông rakyat Aceh. Untuk tapeucarông rakyat Aceh bék sabe-sabe dim politik ngon péng. Bék jeuet keu pemilih nyang cenderung kepada péng grik. Nyan ban syedara meutuwah, jijok péng keu droeneuh 100 ribée yue piléh droeneuh. Ban tapiléh ka toke sabu. Nyan ban, alu tapiléh nyoe kon toke sabu, ka pancuri. Nyan ban syedara meutuwah kan. Jadi beucarông geutanyoe syedara meutuwah, bansa Aceh nyang meutuwah, bansa Aceh nyang mulia. Nyan ban pat nyang ka hayeue that teuma na lheueh damé. Beureukan takheun keu gob cuak, takheun keu gob pengkhianat nyoe jih. Pat nyang ka hayeue that seulama 15 thon. Yeh, Aceh Utara, fak luyak seulama 15 thon bak jaroe Partai Aceh. Pat nyang ka, peue nyang ka tapeugah beureukan ateueh-ateueh podium. Hana syedara meutuwah. Nyan tok peugah sagai pembual besar syedara meutuwah. Pat nyang ka hayeue that lheueh damé. Peue teuma nyang ka jipeulaku lheueh damé. Ban tajok nanggroe bak jaroe murit-murit Hasan Tiro hana syedara meutuwah. Nyan ban jadi bék jak peugah haba bangai lé ngon rakyat. Pemilu teutap bak 2024. Ka jeuet sekian mantong, lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga puasa uroe nyoe beutrok beupeumudah lé Allah, 19 uroe teuk insya Allah beusampoe akhé. Nyan ban tapuasa bék tatinggai-tinggai. Ka jeuet sekian.